Nasprotja. Kaj je nasprotje od velik? Majhen. Kaj je nasprotje od mlad? Star. Kaj je nasprotje od hiter? Počasen. Kaj je nasprotje od čisto? Umazano. Kaj je nasprotje od kratek? Dolg. Čestitam! Odlično ti gre! Kaj je nasprotje od odprto? Zaprto. Kaj je nasprotje od prazen? Poln. Kaj je nasprotje od resen? Nasmejan. Kaj je nasprotje od star? Nov. Kaj je nasprotje od lačen? Sit. Super! Ti si pravi mali genij! Kaj je nasprotje od močan? Šibek. Kaj je nasprotje od levo? Desno. Kaj je nasprotje od dan? Noč. Kaj je nasprotje od reven? Bogat. Kaj je nasprotje od stati? Sedeti. Uhu! Fantastično ti gre! Kaj je nasprotje od vesel? Žalosten. Kaj je nasprotje od smejati se? Jokati se. Kaj je nasprotje od glasno? Tiho. Kaj je nasprotje od zadaj? Spredaj. Kaj je nasprotje od dež? Sonce. Čestitam! Odlično ti gre! Kaj je nasprotje od lahko? Težko. Kaj je nasprotje od nizek? Visok. Kaj je nasprotje od vroče? Mrzlo. Kaj je nasprotje od začetek? Konec. Kaj je nasprotje od smrdeti? Dišati.